салом арз мекунам ба бинандаи азизи радиои озодӣ. узр мепурсам барои мушкили фанӣ ва бозам дар шурӯи як рӯзи нав ман дар рӯбарӯи шумо қарор дорам. имрӯз панҷшанбе аст, 13 сентябр ва умедворам рӯзатонро хуб шурӯъ карда бошед ва агар дар кор ҳастед барори кор мехоҳем, агар дар таҳсил ҳастед барои шумо ҳамин гуна барори таҳсил ва боварӣ дорам ки чун ҳамеша моро дар чанд дақиқа ҳамроҳӣ хоҳед кард то ин ки бифаҳмед дар Тоҷикистону ҷаҳон чӣ мегузарад. ҳоло дар Прага соат 7:07 аст ва дар Душанбе 10:07 ва албатта шурӯъ мекунам аз хабарҳои Тоҷикистон. Додгоҳи шаҳри Душанбе эълон кард ки имрӯз нахустин рӯзи мурофиаи Бобоҷон Ширинзода баргузор хоҳад шуд. Ширинзода дар қатли ҳамсари собиқаш Моира Ятим ваи 33 сола муттаҳам аст ки ӯро бо зарби 13 корд ба қатл расонда буд. гуфта мешавад мурофиа ба таври боз ҷараён мегирад. ба мурофиа волидони Бобоҷон Ширинзода ва наздикони Моҳира Ятимова даъват шуданд. таҳқиқи парвандаи Бобоҷон Ширинзодаро бо иттиҳоми куштори ҳамсари собиқаш Достонии шаҳри Душанбе дар охирҳои моҳи август ба поён расонд ва ба додгоҳи пойтахт фиристод. парванда аз рӯи моддаи 104 қисми 2 куштори бераҳмона таҳқиқ шуд. кодекси ҷиноӣ барои ин ҷиноят аз 15 то 25 соли зиндон ва мусодираи молу мулкро пешбинӣ мекунад. куштори Моира Ятим ба рӯзи 6 июни имсол иттифоқ афтод ва ҳамкорони мо имрӯз ин мавзӯъро пайгирӣ хоҳанд кард. дар айни замон додгоҳи ноҳияи Вахш нафареро зиндонӣ намуд ки парчамҳои гурӯҳи тундрави давлати исломиро зери боми ширкати марбут ба бародарзодаи Саид Абдуллои Нурӣ гузошта буд. аз додгоҳи ноҳияи Вахши вилояти Хатлон гуфтанд ки Қурбонали Партоев ҷавони 31 сола бар асоси моддаи хусумати шахсӣ ва бадномсозӣ барои 2 сол зиндонӣ шудааст. ҳамзамон манба гуфт ки бародари ӯ Тоҳир Партов низ бар асоси ҳамин модда барои 2 сол ба ҳабс маҳкум гардид. зимистони имсол мақомоти интизомӣ дар ҷамоати Тоҷикободи ноҳияи Вахш 5 парчами гурӯҳи давлати исломиро аз боми корхонаи кишоварзии Нусратулло Саидов пайдо карданд ки гуфта мешуд порчаҳои сиёҳро аз бозор харида дар хона рангубор карданд ва дар боми Нусратулло Саидов гузоштанд. ин иттиҳомро худи Қурбонали Партоев дар гузориши телевизионии Тоҷикистон тасдиқ карда гуфтааст ки ба хотири бадбиниву кинаву адоват анҷом додааст. дар ҳоле ки мақомот ҷои доштани хусуматро дар содир кардани ҷиноят зикр мекунанд, вале маълум нест ки ин хусумат аз чӣ манша мегирад ва аз чӣ иборат аст. наздикони Қурбонали ва Тоҳир Партоево аз суҳбат худдорӣ мекунанд ва намехоҳанд ки назари худро дар робита ба ҳабси фарзандонашон иброз доранд, вале мақомот мегӯянд ки аз ҳукми содир шуда шикояте токунун ворид нашудааст. ва рӯ меорам ба хабарҳои дигар. сафири Тоҷикистон дар Эрон Неъматулло Имомзода бо додситони кулли он кишвар Муҳаммад Ҷафар мунтазири мулоқот кардааст. дар сафорати Тоҷикистон дар Эрон ба радиои Озодӣ гуфтанд ки дар ин дидор масъалаи сафари мунтазири ба Душанбе ва масоили дигар баррасӣ шуд. мулоқот оғози ҳафтаи равон баргузор гардааст. Неъматулло Имомзода рӯзи 12 сентябр гуфт ки қарор аст додситонии кулли Эрон дар ҳамоиши додситонҳои кулли кишварҳои узви созмони ҳамкории Шанхай дар Душанбе иштирок кунад. ба ин суол ки оё дар ин дидор баҳси пулӣ ва масоили марбут ба ҷинояту ҷинояткорӣ ҳам баррасӣ шуд ё не, сафир посух надод. зимнан Эрону Тоҷикистон тақрибан 3 сол боз муносибати чандон хубе надоранд. ин муносибат дар пай баҳси пулҳои Бобаки Занҷонӣ ва иддаои ҳимояти Эрон аз мухолифони тоҷик ба сар дигароид. ва нишасти ҳайати Тоҷикистон бо намояндагони созмони дидбони ҳуқуқи башар ё худ Human Rights Watch паси дарҳои баста дар Варшава баргузор шуд. ду тараф масъалаи мубориза бо нақзи ҳуқуқи инсонро баррасӣ карданд, вале ҳарду ҷониб гуфтанд ки қарор шуда ҷузъиёти суҳбатро ба матбуот ошкор накунанд. Стив Свердлов, пажӯҳишгари Human Rights Watch дар умури Осиёи Марказӣ рӯзи 12 сентябр ба радиои Озодӣ гуфт ки аз рӯҳия ва натиҷаи суҳбат қаноатманд буда ба ҳамкории бештар умедвор аст. ҳайати Тоҷикистонро дар ин мулоқот Низомиддин Зоҳидӣ, муовини вазири умури хориҷӣ ба ӯҳда дошт. созмони дидбони ҳуқуқи башар борҳо аз мақомоти Тоҷикистон барои нақзи густурдаи ҳуқуқи инсон дар кишвар танқид кардааст. ин танқидҳо бахусус ҳангоми боздошту ҳабси вакилони мудофиъ ва хабарнигорон дар кишвар садо доданд. дар ҳамин ҳол ду намояндаи матбуоти Тоҷикистон, раиси шӯрои ВАО Шаҳлуа Кобирова ва раҳбари анҷумани расонаҳои мустақили Тоҷикистон Нуриддин Қаршибоев ки дар баррасии масоили ҳуқуқи башар дар Варшава ширкат мекунанд, аз минбари саҳа аз мушкилоти матбуот ва озодии баён суҳбат карданд. ин ҳомиёни озодии матбуот мегӯянд ки дар солҳои охир вазъи матбуоти мустақил дар Тоҷикистон хеле тағйир ёфта, мушкилоту чолишҳои нав домангири журналистони тоҷик шудааст. махсусан расонаҳои бо нуфузи Тоҷикистон ба худсензура гузаштаанд, аз мавзӯи ҳасоси марбут ба сиясати дохилӣ парҳез мекунанд ва бештар дар бораи масоили иҷтимоӣ мавод омода месозанд. зикри ин мушкилот дар ҳолест ки созмонҳои ҳомии озодии баён дар Тоҷикистон мегӯянд солҳои охир аз ҷумла бо сабаби мушкилоти
تشکیلات مولی چندین رسانه مستقل از کار ماندند و سال 2016 4 رسانه فعال خبری از میدان بیرون شد. به همین سبب هم ده ها ژورنالیست در که پیشه کرده برخی به خارج در جستجوی کار رفتند. ضمن نشست 20 ارزیابی حقوق بشری ساحه هر سال ماه سپتامبر در پایتخت پولش جریان میگیرد و در آن نمایندگان حکومت، جامعه شهروندی و حزب‌های سیاسی از 57 کشور عضو این سازمان و هم تشکیلات حامی حقوق اشتراک میکنند. رو میارم به خبرهای جهانی. یک خانم 27 ساله افغان تبار از حزب دموکرات برای کرسی مجلس قانونگذاری ایالت نیو همپشیر آمریکا سبقت خواهد کرد. سوفیا وزیر 27 ساله که اصلا زمان پناهنده از افغانستان بوده است، هم حزبش دیک پاتن رو شکست داد. در انتخابات داخلی حزبی 11 سپتامبر اون نامزد حزب دموکرات در حوزه 17 نیو همپشیر پیروز شد. اویلای وزیر در سال 2007 افغانستان را ترک کرده است و اگر مثلا او در این انتخابات پیروز بگردد، او یکی از اولین پناهنده‌های افغان خواهد بود که توانسته است در این ایالت همپشیر آمریکا صاحب مقام دولتی بشود. و نگاه میاندازیم به پاکستان که در آنجا سابق سروزیر پاکستان نواز شریف همراه با دختر و دامادش برای شرکت در مراسم دفن همسرش موقتا از زندان رها شده است. طبق گزارش 3 نفر یاد شده 12 سپتامبر به مدت 12 ساعت آزاد گردیدند، ولی احتمال آزادی آنها کمی تمدید یابد. بیگم گلسون نواز 11 سپتامبر در شهر لندن وفات کرد. این زنی 68 ساله یک سال اینجانی با سرطان مبارزه می‌برد. باید گفت که نواز شریف 3 کره سروزیر پاکستان در ماه ایول سال روان با جرم فساد به 10 سال زندان محکوم شد. دخترش مریم نواز 7 سال و دامادش محمد صفدار به مدت 1 سال از آزادی محروم گردند. رسانه‌های پاکستانی نوشتند که مراسم دفن همسر نواز شریف 14 سپتامبر در شهر لاهور برپا می‌شود. یک روحانی ازبک خواست کاربران بیکار شبکه‌های اجتماعی را به پختچینی برند. امام خطیب مسجد بادامزار که در شهر تاشکند است، رحمت الله سیف‌الدین، هفته گذشته در نماز جمعه گفته است شهرنویسانی را که زیر نظر او درباره حجاب در مؤسسه‌های تعلیمی به پختچینی خواهد فرستاد. تهدید امام خطیب در پاسخ به تنقید کاربران صدا داد که او را در شبکه‌های اجتماعی از جمله در فیسبوک سخت به چالش کشیدند و به سرکشی از قانون‌های اسلام عیبدار کردند. او گفت اگر اختیار در دست من میبود همه این شهرنویسان را به پختچینی میفرستادم. حالا موسم پختچینی آغاز شده است، بگذار رفته پخته چینند و حداقل کمکشان به دولت برسد. بعد برگشت از پخته چینی دیگر توان تلفن به دست گرفتن و نوشتن را نخواهند داشت، گفته است این امام خطیب. ضمن سیف‌الدین 2 سپتامبر در یک برنامه تلویزیونی ازبکستان 24 از قرار دیوان وزیران کشورش برای راه اندازی لباس یگانه مکتبی جانبداری کرد. او همچنین روسری برای خوانندگان در مؤسسه‌های تعلیمی را زیر سوال برد. سخن‌های سیف‌الدین و بحث‌های تندی را در میان کاربران فیسبوک و بار آورد و برخی کاربران حتی او را سرکشی از قانون‌های اسلام عیبدار کردند، ولی امام خطیب آنها را جاهل و تهمتچی نامیده است. ضمناً بر پایه قرار حکومت ازبکستان خوانندگان این کشور امسال اختیاری و از سال آینده به طور حتمی لباس یگانه خواهند پوشید. و بیننده عزیز یک خبر ورزشی هم دارم. ورزشکاران تاجیک در مسابقه قهرمانی جهان آید به جودو که از 20 تا 27 سپتامبر در پایتخت آذربایجان شهر باکو برگزار خواهد شد شرکت می‌ورزند. وبسایت فدراسیون بین‌المللی جودو اطلاع داده است که در این مسابقه پرنفوذ جهانی اشتراک 810 ورزشکار از 131 کشور 5 قاره در نظر است. به هیئت دسته منتخب تاجیکستان 10 ورزشکار از جمله سهراب باقی، بهروز خواجه‌زاده سامان، محمد بیکов، کامرانشاه استوپیران، شکر محمد میرمحمدov و یک زن شاهده قلندر و داخلند. مسابقه 8 روز ادامه خواهد کرد. کشتیگیران برای 14 مجموعه مدال ها میان مردان و زنان اینچنین برای یک مجموعه جایزه ها در سبقت دسته های منتخبی آمیخته مبارزه میبرند. هر روز غالبان از روی یک درجه وزن های میان مردان و یک درجه وزن ها میان زنان معلوم می شود. غالبان جایزه داران مسابقه قهرمانی جهان در باکو با جایزه های مالی سرفراز میشوند. برای جای اول 26000 یورو، برای جای دوم 15000 یورو و برای جای سوم 8000 یورو مقرر شده است. و بیننده عزیز با عرض سپاس به یکایک شما برای همراهی که در چند دقیقه با ما بودید و با خبرهای بیشتر از این من بعد از 3 ساعت دیگر در پخش مستقیم با تقدیم سرخط خبرهای تاجیکستان و جهان شما را منتظر میشوم.